Witam serdecznie. Dzisiaj po południu szok. Inflacja w Polsce zaczyna mocno spadać. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I naprawdę zachęcam do korzystania z wszystkich materiałów, które są tam dostępne w opisie i w komentarzu. Klikając w te linki, czytając te materiały, wspieracie rozwój mojego kanału. Dziękuję bardzo za to. Szok. Inflacja w Polsce zaczyna mocno spadać. Drodzy Państwo, dzisiaj na koniec tego miesiąca i kwartału najważniejsze są publikacje o inflacji. Nie tylko z Polski, ale także ze świata, ale zaczynamy od inflacji w Polsce, która w marcu we wstępnym odczycie sięgnęła poziomu 16,2%. Było to troszeczkę wyżej niż zakładał konsensus prognoz. Natomiast ewidentnie inflacja, która jest na najniższych poziomach od września, pokazuje, że szczyt inflacyjny tworzy się na naszych oczach. Już inflacja zaczyna zachowywać się tak, jak są scenariusze, które były wcześniej zarysowane, że procesy dezinflacyjne zaczynają postępować i my będziemy się teraz zaczynać zastanawiać, czy jeżeli inflacja, która się zachowuje tak, jak konsensus prognoz rynkowych zakładał, jak chciała projekcja Narodowego Banku Polskiego, czy ona pozwoli obniżać stopy procentowe, o czym będzie w dalszej części tego materiału. Dlatego te wnioski, które są dzisiaj snute po tej inflacji, potwierdzają, że ona zachowuje się tak, jak chciały prognozy, wcześniejsze założenia i projekcje. Dlatego to są bardzo dobre informacje i ta inflacja w Polsce, która zaczyna mocno spadać, jest dobrym prognostykiem na to, co się wydarzy w kolejnych miesiącach i kwartałach, zwłaszcza w drugiej połowie tego roku, gdzie naprawdę rośnie szansa, że inflacja w Polsce spadnie do poziomów jednocyfrowych, a konsumpcja w Polsce znowu stanie się dodatnia w ujęciu realnym, co pozwoli na ożywienie gospodarcze w naszym kraju. I to oczywiście jest teraz ten temat, który będzie szczególnie zaprzątał uwagę wszystkich inwestorów z konsekwencjami rynkowymi, ponieważ polskie aktywa będą musiały się do tego dostosować i także w następnych minutach postaram się odpowiedzieć na pytanie, co teraz może najbardziej nas zaciekawić, jakie mogą być konsekwencje. Ale zobaczmy, jaki jest skład tej inflacji. Widzimy, że jesteśmy już bardzo blisko tego, żeby na cenach paliw w ujęciu rocznym wystąpiła deflacja. Ja spodziewam się deflacji cen paliw w następnych miesiącach i kwartałach, które będą sprzyjały naprawdę temu, żeby dynamicznie procesy dezinflacyjne sprowadzały inflację w Polsce do poziomów jednocyfrowych i to jest bardzo dobra informacja, a na następnym wykresie widzimy prognozę banku Pekao SA, jakie może być zachowanie inflacji według nich i inflacji core, która także z pewnym przesunięciem będzie podążała w kierunku bardzo dobrym i korzystnym do tego, żeby te zjawisko, jakim jest dezinflacja i inflacja, wywoływały swoje konsekwencje w polityce monetarnej, ponieważ o to będzie teraz wielka batalia. Poznaliśmy także z naszego regionu inflację producencką dla Węgier i także widzimy, że szczyt inflacji został osiągnięty. Te zachowanie ceny gazu jest teraz kluczowe, żeby zrozumieć, jak inflacje w Europie się kształtują. Widzimy dynamiczny spadek i teraz te konsekwencje, ponieważ powiedziałem, że te dane, które dzisiaj poznaliśmy o inflacji w Polsce, która zaczyna mocno spadać, sprzyjają tezie o tym i bardziej uwiarygadniają tezę, że w drugiej połowie tego roku będziemy mieć pierwsze obniżki stóp procentowych. Zobaczmy, jak teraz kilka godzin na samym początku sesji amerykańskiej rynek widzi te perspektywy co do obniżek stóp procentowych w naszym kraju. Jak widzimy, zestawienie WIBOR-u 3-miesięcznego ze stawkami FRA na koniec roku sygnalizują, że są możliwe dwie obniżki stóp procentowych o 25 punktów bazowych. Wniosek jest taki, że szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych ma miejsce teraz i że faktycznie rynek własnymi pieniędzmi, obstawiając następne posunięcia Rady Polityki Pieniężnej, wierzy w to i obstawia, jeszcze raz przypomnę, własnymi pieniędzmi, że do końca tego roku stopy procentowe spadną o pół punktu procentowego, czyli o 50 punktów bazowych, a to jest dobra informacja, która także powinna rzutować na różnego rodzaju inne aktywa, zwłaszcza te ryzykowne, o czym także za chwilę będę mówić. Ale to, że zaczynają się procesy dezinflacyjne,
że inflacja w Polsce zaczyna mocno spadać, sprzyja przede wszystkim polskim obligacjom. Myślę, że polskie obligacje już od października, listopada zaczynają dyskontować te informacje, takie wydarzenia, więc na razie nie widać jakichś większych zmian, natomiast wydarzenia, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, jak widać na tym wykresie ETF-u, na polską całą krzywą dochodowości, sprzyjają temu, żeby wierzyć, że przed nami jest pivot, zmiana polityki monetarnej Narodowego Banku Polskiego i Rady Polityki Pieniężnej, że będziemy wkrótce świadkami nastawienia na obniżki stóp procentowych, a to bardzo sprzyja temu, żeby wielkim beneficjentem na rynkach finansowych, na aktywach związanych z PLN, to były te obligacje, które teraz są bardzo atrakcyjne i które mogą wkrótce naprawdę mocno spaść na rentowności, czyli ich ceny mogą bardzo silnie wzrosnąć i naprawdę perspektywy obniżek stóp procentowych, perspektywy dezinflacji moim zdaniem sprzyjają temu, żeby takie zjawisko wystąpiło. Teraz będziemy czekać, bo nagrywam ten materiał jeszcze, tą część materiału przed danymi ze Stanów Zjednoczonych i jeżeli dane ze Stanów Zjednoczonych będą to potwierdzać, to naprawdę jest spora szansa, że drugi kwartał przyniesie nam już następną falę wzrostową cen polskich obligacji, kolejną fazę hossy na polskich obligacjach, która naprawdę może dopiero przyspieszyć, jeżeli faktem będzie się stawało to, że w drugim półroczu tego roku obniżki stóp procentowych w Polsce staną się faktem. Obserwujemy raczej umocnienie złotego niż osłabienie. Widać to po tych świecach, które w ujęciu kwartalnym faworyzują scenariusze właśnie prozłotowe. W ostatnich dniach, jak widzimy na tym wskaźniku, który pokazuje, jakie są napływy albo odpływy kapitału do rynków emerging markets, to od 2 tygodni znowu kapitał napływa do tego regionu i ewidentnie widzimy przełożenie tego przepływu na zachowanie indeksu WIG20, który także momentalnie zaczyna rosnąć, więc widzimy, że to, co się dzieje na indeksie WIG20 jest bezpośrednim przełożeniem globalnych przepływów finansowych do indeksu Emerging Markets, na rynki Emerging Markets, co także jest oczywiście powiązane z zachowaniem amerykańskiego dolara, o czym będzie za chwilę. I w tym miejscu, drodzy Państwo, zachęcam do tego specjalnego materiału dodatkowego, który poszerza naszą wiedzę. On jest tam dostępny w opisie i w komentarzu poświęconego temu, czy Deutsche Bank będzie następny, jeżeli chodzi o rozwój kryzysu bankowego na całym świecie. O tym właśnie, jak wygląda aktualna sytuacja w Deutsche Banku i oczywiście jakie są perspektywy makroekonomiczne. Zachęcam do tego materiału, tam na dole jest on dostępny w opisie i link także w komentarzu. A teraz przejdźmy do tych danych ze Stanów Zjednoczonych. Ten materiał dogrywam po godzinie 14:30, kiedy już wiemy, jak ukształtowała się w marcu inflacja PCE. To jest ulubiony miernik inflacyjny Fedu. I co widzimy, że dane pokazały, że ta inflacja jest niższa niż zakładały prognozy. 5%, prognoza 5,1%, co oznacza, że procesy dezinflacyjne faktycznie działają i te zjawisko, jakim jest dezinflacja, postępuje i te wnioski są moim zdaniem szczególnie istotne i mogą być brane pod uwagę przez rynki finansowe podczas dzisiejszej sesji i oczywiście także rzutować na wydarzenia na rynku w kolejnych dniach, kiedy będziemy przygotowywać się i grać pod to, co się może wydarzyć w drugim kwartale. Ale jaka może być też jedna z głównych przyczyn? Widzimy, że spadek podaży pieniądza M2 jest już wyraźnie poniżej zera w ujęciu rok do roku i w tym wypadku to także może być jeden z tych czynników, który sprawia, że procesy dezinflacyjne będą postępowały i że będziemy świadkami z każdym miesiącem coraz niższych poziomów inflacyjnych na całym świecie, nie tylko dla Stanów Zjednoczonych. Jakie są konsekwencje rynkowe? Tą część materiału nagrywam 15 minut po danych i widzimy, że po danych mamy w rynku 15 punktów bazowych podwyżki stóp procentowych w maju, czyli rynek spodziewa się, daje około 60-70% szansy na podwyżkę stóp procentowych i spodziewa się jednak 38 punktów bazowych obniżki do końca tego roku, czyli widzimy, że ta krzywa oczekiwań co do przyszłych stóp procentowych trochę się podnosi cały czas. Zwiększa się prawdopodobieństwo kolejnej podwyżki stóp procentowych i zmniejsza się oczekiwanie na 2 obniżki stóp procentowych do końca tego roku. Jednak cały czas rynek
dla Stanów Zjednoczonych także zakłada obniżki stóp procentowych, więc widać, że to nie jest jakiś ewenement oczekiwania na obniżki stóp procentowych w Polsce. To nie jest żadne działanie polityczne, ponieważ oczekiwania co do obniżek stóp procentowych są dla Stanów Zjednoczonych, jak już pokazywałem w ostatnich materiałach, dla Czech nawet o 100 punktów bazowych do końca tego roku, więc naprawdę oczekiwania co do obniżek dla Polski nie są jakimś ewenementem, czy tak jak powiedziałem, działaniem politycznym pod wybory. I porównanie dla strefy euro po tych danych o inflacji widzimy, że stale w tym roku rynek oczekuje jeszcze 63 punktów bazowych podwyżek stóp procentowych, czyli co najmniej 2 podwyżek o kolejne 25 punktów bazowych i być może jeszcze 50% szansy na trzecią podwyżkę. Tutaj się naprawdę nic nie zmieniło i zobaczymy, jaka będzie reakcja. Na razie obligacje reagują klasycznie, czyli rentowności spadają, ceny rosną, amerykański dolar zaczyna się osłabiać i to oczywiście będzie sprzyjało popytowi na ryzyko. Na polskich aktywach powinna rosnąć cena złota, powinniśmy być świadkami popytu na ryzyko na Bitcoinie i na indeksach giełdowych, plus jeżeli zobaczymy dodatkowo mocne spadki na parze dolar do jena, to w takiej sytuacji te przełożenie zachowania amerykańskiego dolara i rentowności amerykańskich obligacji będą pełne i będą wskazywały, jeżeli się utrzymają, na to, że rynek naprawdę oczekuje, że procesy dezinflacyjne będą pozwalały Fedowi oraz całemu światu w drugiej połowie tego roku na zmianę, na pivot w kierunku obniżek stóp procentowych. I takie moim zdaniem jest przesłanie tych danych, które mówią nam, że inflacja w Polsce i inflacja na całym świecie zaczyna mocno spadać. No i drodzy Państwo, jeżeli mamy już dane z Polski, mamy dane ze Stanów Zjednoczonych, teraz czas przyjść do innych danych o inflacji z Europy. Poznaliśmy wskaźnik dla całej strefy euro, która w marcu okazały się być te dane o inflacji niższe niż zakładały prognozy. Jak widzimy tutaj na wykresie, podobnie jak w Polsce, jesteśmy bardzo blisko tego, żeby wystąpiła deflacja cen energii, która będzie sprzyjała temu, żeby jeszcze bardziej przyspieszyć procesy dezinflacyjne. Poszczególne kraje także raportowały. Francja, zobaczmy, dane były bardzo zbliżone do prognoz i ewidentnie inflacja we Francji podobnie się zachowuje jak w Polsce, tworząc swój szczyt z dużą szansą, że będziemy wkrótce świadkami mocnego spadku inflacji w tamtym kraju, ale co jest najciekawsze, także oczekiwania konsumentów co do przyszłej inflacji we Francji spadają, więc oczekiwania tego, jak konsumenci patrzą na przyszłość inflacji, osiągają swoje poziomy, które będą satysfakcjonujące, będą wspierały tezę o tym, że procesy dezinflacyjne będą występowały i te wiadomości są dla nas także bardzo istotne i będziemy się temu także szczególnie przyglądać. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Że sytuacja na niemieckim rynku pracy faworyzuje tezę o tym jednak, że mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym, przybywa bezrobotnych w Niemczech, to jest fakt, dane do dzisiaj pokazały, ale co jest także interesujące, były słabsze niż najbardziej pesymistyczne prognozy, więc tutaj przełożenie na sytuację gospodarczą także te dane mogą mieć. I zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy na rynkach finansowych, jak rynek zacznie dyskontować te dane o inflacji, jak zacznie dyskontować przepływy, które mogą wystąpić z powodu tego, że kończymy kwartał i rozpoczynamy w poniedziałek nowy kwartał na rynkach finansowych. Dzisiaj, jeżeli indeks Standard & Poor's utrzyma się nad poziomem 4000 punktów, to myślę, że będzie to oznaczało, że cały miesiąc, kwartał jest zaliczony optymistycznie, pozytywnie dla ryzyka, który nie był w stanie się poddać nawet w sytuacji narastającego niepokoju o system bankowy. Przed indeksem Standard & Poor's opór w rejonie 4200 punktów, może być ten poziom testowany. Zobaczymy, jak indeks giełdowy będzie zaczynał drugi kwartał. Będziemy patrzeć także, gdzie zakończy się handel na indeksie DAX, ponieważ jeżeli zakończymy dzisiaj dzień, tydzień, miesiąc i kwartał na tegorocznych maksimach, nad ostatnimi maksimami, to otworzy się naprawdę perspektywa ku atakowi na maksima wszechczasów i nawet z dużą szansą, że je przejdziemy, a wtedy następne opory będą dopiero w rejonie 17 000 punktów. Tak pokazuje wykres, który widzicie, drodzy Państwo, w tle. Jeżeli amerykański dolar dzisiaj będzie się osłabiał, a rentowności zaczną spadać, to powinniśmy być świadkami także ataku złota na opór $2000 z dużą szansą, że także tutaj go pokonamy.
Powiązany ze złotem jest kurs srebra, który także walczy na dwuletniej linii trendu spadkowego. Widzimy to na wykresie, jest duża szansa, że ten poziom także zostanie pokonany, a jednoznaczne sygnały i na srebrze, i na złocie byłyby wskazaniem, że metale szlachetne chcą naprawdę aprecjonować i ruszyć mocno w górę. Dodatkowo, jeżeli cena miedzi utrzyma się nad poziomem $9000, chociaż jesteśmy teraz wyraźnie niżej, to byłby to sygnał zachęcający do popytu na ryzyko, a cena ropy naftowej, która wróciła wyraźnie nad poziom $70, pokazuje, że ta konsolidacja jednak, która trwała od kilku miesięcy, cały czas trwa i być może przed nami niestety następne zawirowania w okolicach wokół poziomu odniesienia w rejonie $75–76. Niestety tutaj została zanegowana tendencja ku ruchowi do następnych wsparcia. To jest zła wiadomość dla podaży. Jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć. Pamiętamy o tej starej o tym starym rynkowym powiedzeniu. Teraz Bitcoin, który ma szansę potwierdzać popyt na ryzyko w skali globalnej i dzisiaj moim zdaniem największym zadaniem jest to, żeby starać się zakończyć tydzień, miesiąc i kwartał jak najwyżej, żeby świece, które powstaną, miały jak najmniejszy górny cień, a w takiej sytuacji będzie naprawdę spora i rosnąca szansa, że będziemy atakować poziom $30,000, że będziemy go pokonywać, że będzie następna fala wzrostowa ku oporom, które są jeszcze wyżej ustanowione, na przykład na poziom $35,000. A jak zobaczymy, jak zachowują się zbiorczo aktywa w tym kwartale od samego początku tego roku, to właśnie Bitcoin, gdzie stopa zwrotu jest już w okolicach 70% od samego początku tego roku, sprzyja tezie o tym, że Bitcoin także w kolejnym kwartale będzie znowu liderem tendencji wzrostowej, jeżeli popyt na ryzyko w skali globalnej będzie się utrzymywać, a jeszcze raz podkreślę, jest to związane z globalnym osłabieniem amerykańskiego dolara i na to będziemy patrzeć, czy naprawdę amerykański dolar cały czas się będzie osłabiał, bo jeżeli tak się stanie, to będzie drugi kwartał naprawdę bardzo sprzyjający dla ryzyka, dla polskich aktywów, dla surowców, dla indeksów giełdowych i dla tych wszystkich innych aktywów, które są powiązane z rynkiem ryzyka. I w tym miejscu jeszcze raz, drodzy Państwo, zachęcam do tego specjalnego materiału, który jest podlinkowany tam w opisie i w komentarzu, dotyczącego tego, czy Deutsche Bank będzie następny, o tym, jaka jest aktualna sytuacja na tej spółce, na Deutsche Banku, czy mogą być konsekwencje dla całego sektora bankowego i o sytuacji w gospodarce, czy także to będzie miało wpływ na wycenę spółek. Więc przypominam, on jest podlinkowany, ten raport, tam na dole, link w opisie i link w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość i widzimy się i słyszymy w poniedziałek rano. Wszystkiego dobrego, a dzisiaj życzę dużej, dodatniej stopy zwrotu. Pozdrawiam!